Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah. Yang mulia para tokoh-tokoh alim ulama Provinsi Aceh yang telah berhadir, yaitu Walid di Bakongan, Abu di Kuta Fajar, Abu Harmen dari Meulaboh, juga Sahibul Bait Abu di Paya Pasi, Abi di Lhok Nibong, Abu di Blang Jruen, Walid Nur Dahri Samalanga, dan juga Walidi dari Peureulak, juga yang ulôn tuan hormati Ayah Cut Trueng, dan juga Abu di Matang Kruet. Alhamdulillah, peue nyang ka lheueh geubahaskan merupakan langkah awal dalam pembicaraan geutanyoe. Mungkin untuk sikhan uroe beungoh seb saboh mantong sang. Nyoe seb saboh mantong hana mungkin selesai. Dan di geutanyoe mantong taanggap lôn kalon mantong punya praduga terhadap Al-Insanul Kamil, yaitu kitab Al-Insanul Kamil karangan Abdul Karim Al-Jaili. Nyoe kitab jih. Nyoe kitab jih. Jadi, meunyoe tabaca asoe Al-Insanul Kamil, meunyoe tingkat kamoe nyang na beuet, tingkat 17 thon teupeu, mantong meujawoe, mantong payah takheun astaghfirullahalazim terhadap asoe Al-Insanul Kamil. Nyoe hana lôn peugah laén, karena geutanyoe hana bicara permasalahan laén. Permasalahan laén seb jai nyang keliru. Keliru paham geutanyoe ban saboh kitab, seb jai. Bahasa-bahasa nyang payah tameuucap watée lheueh tabaca. Payah takheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyoe hana lôn baca materi nyang toh nyang payah meuucap. Hana lôn baca, seb jai dalam nyoe payah meuucap. Asoe jih. Bék ilée lôn kheun masalah Qul huwallahu ahad. Beuneuteupeue kitab Al-Insanul Kamil nyoe nyang peurtama ilée kon kitab tafsir. Nyoe kon kitab tafsir. Cuman menyinggung tok Qul huwallahu ahad sagai beu. Tok beu, karu basa Aceh. Berbicara tok menyentuh Qul huwallahu ahad sagai beu. Peue ata meutuléh dalam bak Qul huwallahu ahad nyan, sehingga menjadi keliru. Pakon keliru? Karena geutanyoe bak mita gah galak peugah haba nyang hana muphom gob. Asai ka na bahasa nyang hana muphom lé gob, nyan ka geutanyoe ka habéh paih. Sehingga mangat tapeuteubiet aju narit, até peugah nyan peue ka neupeugah, walaupun nyan peue ka neupeugah. Mangat that tapeuteubiet narit aju, nyan awak laén hana muphom. Hai Tumin hana muphom, hana thèe ileumèe jih, hana thèe beuet. Hai dum Tumin beuet bak almarhum Abuya Muda Ali han thèe beuet. Mantong udeb droe dan geuwoe geuseumeubeuet mantong udeb Abuya han thèe ileumèe. Lôn teuk nyang barosa meulingai Abuya mantong meu'èe abée, leubeh malém ngon gobnyan. Neupatéh. Neupatéh, ilôn siluweue puntông gohlom kong watèe meulingai Abuya. Kupeugah, nyan Tumin hana ileumèe, han thèe geubeuet bak Abuya. Idroe ku leubeh hebat ileumèe. Sabab na lala lumpoe laju mungken. Jadi hebat-hebat lôn, ék neudeungoe hebat nyan. Nyoe keuh inoe karu beuneuteupeu. Tapeugah jeuet lam kapue. Teutapi beuneuteupeu dasar hadis geupeugah lé Nabi, "Fa in tanaza'tum kulla syai'in farudduhu ilallahi wa rasul." Meunyoe ka beda pendapat, ka meudawa-gadawa gata bak saboh masalah, kembalikan kepada Al-Quran dan hadis. Selesai. Meunyoe ka tapeugisa bak Quran dan hadis, ka selesai. Hana lé karu. Cuman pakon payah peugisa bak Quran dan hadis? Karena geupeugah lé Al-Jaili, "Fahuwa isyaratun ila huwiyatil haqqi alladzi huwa ainul insan." Qala Allahu Ta'ala, "Qul ya Muhammad huwa ay al-insan Allahu ahad." Fahau isyaratun fi huwa raji'un ila fa'ilin qul wa huwa anta. Wa illa fala yajuzu i'adatu dhamir ila ghairil madhkur. Nyang ka payoh, ka susah nyan. Hah? Yaitu nyan huwa karena geuploh huruf nyang keulimong. Al-harful khamis min hazihil asma huwal ha'u, huruf nyang keulimong ha. Ha nyan buet, yaitu isyarah ila huwiyatil haqqil ladzi huwa ainul insan. Maka firman Allah Taala, tapeugah, "Hai Muhammad," ianya Al-Muhammad, geuteurjeumah Al-Insan, ianya Muhammad, "Qul huwa." Ianya huwa iwoe bak Al-Insan, huwa iwoe bak Al-Insan. Mupok laju ngon tafsir-tafsir ayat laén. Mupok ngon tafsir Kabir, mupok ngon tafsir Jami'ul Bayan karangan Abi Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari, mupok deungon tafsir-tafsir laén bubé raya dum. Pakon? Karena meunyoe takalon lam tafsir laén, meunyoe peureulée tapeugisa Qul huwallahu ahad nyoe keupada ayat Quran dan hadis, harôh ikot tafsir-tafsir muktabar. Kiban tafsir muktabar? Nyang ubé keliru. Meuhai keliru thon teuntu nyan. Dan hana meujan teupat. Adak tapeusapat lam saboh donya, adak tapeusapat han teupat cit. Pakon? Karena ureuëng teumuléh nyoe di Arab geuduek. Ka jameun ka geuwoe bak Allah. Kitab mantong tinggai inoe. Kitab nyoe geutanyoe hana muphom tapaham. Maka dalam hukum agama, fatwa Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, fatwa Abuya Muda Wali, hareuem meurunoe kitab tasawuf lewat kitab Hikam, lewat Ihya Ulumuddin, sehingga trok bak Al-Insanul Kamil, hareuem meurunoe. Pakon? Hana muphom tanyoe di dalam. Hah? Di dalam hana muphom, hana malém-malém droe, hana apa-apa bak agama, nuraka bloh droe akhirat. Bèk malém-malém droe bak agama. Teuma kiban tafsir Qul huwallahu ahad? Nyoe neupeumeu'ah, kadang lôn peugah haba raya-raya tapi kon beungèh nyoe. Ha, sadar lôn insya Allah. Ya. Ya. Jinoe teuntang surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas nyan cukup penting. Maka materi pembicaraan uroe nyoe, materi pertama teuntang surat Al-Ikhlas. Dan geupeugah teuntang tafsir, tapi kon tafsir, yaitu teuntang marja' huwa bak Qul huwallahu ahad. Karena surat Qul huwallahu ahad nyoe adalah surat yang paling mulia di sisi Allah. Sehingga sidroe sahabat geubaca surat Qul huwallahu ahad ban sipanjang seumayang. Asai geuseumayang, jangan keu ayat Qul huwallahu ahad. Dua rakaat ban dua rakaat Qul hu. Apa ni? Maka bak saboh watée geutanyong lé Rasulullah bak gobnyan, "Hai Teungku, pakon droeneuh setiap seumayang keu ayat sabe Qul hu neubaca?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, inni uhibbuha. Ya Rasulullah, sesungguh aku sangat cinta kepada surat Al-Ikhlas itu. Gaséh, galak that lôn, sayang that lôn, gaséh that lôn, maka lôn baca sabe Qul huwallahu ahad." Maka kheun Rasulullah, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Cinta kamu padanya, itulah yang menyebabkan kamu masuk syurga. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu peuncinta Qul huwallahu ahad uroe nyoe. Beujeuet ka asoe syeuruga. Nyan mantong ka seb laba. Adak abéh minyeuk moto, abéh minyeuk Honda uroe nyoe, ka seb laba. Beujeuet keu peuncinta Qul huwallahu ahad. Dan Qul huwallahu ahad nyan bék teujadi penyimpangan. Beuseusuai lagée Al-Quran dan hadis. Meunyoe ka di luwa Quran dan hadis, hana tapeusalah ureuëng peugah tafsir nyan, karena leubeh malém bak geutanyoe hana tapeusalah geutanyoe. Teutapi geutanyoe sisat meunyoe tabaca. Lagée lôn peugah cuntoh. Sie kaméng hana hareuem. Sie manok hana hareuem mangat that, meunan cit nicah keueung hana hareuem. Teutapi bi keu aneuëk manyak nyang mantong pajoh ngon bu ngon pisang, desya hareuem nyan. Hah? Ya, ya, nampak nyan? Keu aneuëk manyak nyang mantong pajoh bu ngon pisang, bék tabi sie kaméng. Meulinggai, bék tabi sie manok, bék tabi nicah keueung. Kon salah awak meucang awak, kon salah awak péh nicah keueung. Peucit salah geutanyoe tukang peutamong lam babah aneuëk manyak. Jak tuleueng nicah keueung keu aneuëk manyak, nyang keu nyan desya. Maka wajéb keupada doktor bi peungeurtian lam masyarakat, yah-yah aneuëk manyak nyang bangai-bangai. Bék jibi nicah keueung keu aneuëk manyak. Trok bak ma bangai-bangai that tu. Hah? Payah peugöt peungumuman, tuléh ata lagoe. Tuléh ata simpang. Hareuem bi sie manok keu aneuëk manyak mantong pajoh bu ngon pisang. Hareuem pih neucakeueng. Na muphom nyan? Bék neuwoe neucilek lé neucakeueng lam babah neuh manyak. Meulinggai desya neuh. Nyoe meunan cit, meunyoe na ureuëng nyang mampu paham kitab Al-Jaili, geupaham keudroe geuh, bék geujak peurunoe keu ureuëng awam. Beumuphom. Peugah juga beumuphom bak ureuëng mubuet. Eh? Nyoe pakon karu di Aceh nyoe. Karena na ureuëng meurasa droe tem mampu ka, sehingga tumin hana geudong taoh. Abéh bala. Nyang ka abéh bala, ya? Peue ata nyang ka lôn peugah nyan? Nyang tujuan lôn keumeung peugah, kembalikan makna kulhu kepada Al-Quran dan kepada hadis Nabi. Kiban dalam hadis Nabi. Maka tersebut dalam Tafsir Kabir, juzuk 32, halaman 32. Juzuk 32, halaman 162. Geutuléh inan, "Wa rawa Ikrimah an Ibni Abbas, anna Yahuda ja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahum Ka'ab bin Asyraf, faqalu, 'Ya Muhammad, hazallahu khalaqal khalqa, faman khalaqallah?'" Óh ban trok bak Yahudi jak bak Nabi, dan sajan Yahudi na Ka'ab bin Asyraf, jikheun, "Ya Muhammad, nyan Tuhan gata Allah, nyan nyang peujeuet makhluk." Nyoe kheun Nabi, "Wa man khalaqallah?" Soe teuma nyang peujeuet Allah? Oh, Allah Tuhan gata, Allah nyang peujeuet makhluk. Nyoe, boh nyang peujeuet Allah soe teuma? Ah, bai tanyong soe nyang peujeuet Allah, faghadiban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beungéh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karab geupeuduek saboh-saboh. Ka tuwoe nyang boh geuh nyan Rasulullah. Beungéh geuh. Karab tuwoe. Oh, ban beungéh, treun Jibril. Fanazala Jibril fasakanahu. Treun Jibril, geupeuteunang Nabi lé Jibril. Karena Nabi cukup beungéh gah. Ha. Kon lagée beungéh geutanyoe apai, hu ali kurang sang ali, leubeh bak nyan. Rasulullah meunyoe ilham hebat. Pakon? Karena Rasulullah asyidda'u 'alal kufar. Dahsyat dalam menghadapi kafir. Oh, ban beungéh kheun Jibril, geupeuteunang lé Jibril. Lalu qala kheun Jibril, "Ikhfid janahaka ya Muhammad." Rendahkanlah sikapmu, wahai Muhammad. Bék tinggi, bék tinggi, Muhammad. Perendah. Sehingga rendah kembali. Cukup beungéh bak itanyong, soe peujeuet Allah teuma. Maka bak watée nyan, fanazala, "Qul huwallahu ahad." Treunlah "Qul huwallahu ahad." Nyan saboh. Nyang saboh hadis tu dari Ikrimah cit. Jéh, "Innal musyrikin qalu, ya Rasulullah, akhbirna an rabbika, sif lana rabbak. Ma huwa wa ayyu syai'in huwa?" Ikheun lé kafé musyrikin, "Ya Rasulullah, neupeugah bak kamoe Tuhan droeneuh, ci neubayangkan bak kamoe Tuhan droeneuh. Ma huwa, peue meunatang Tuhan droeneuh kiban hi? Wa ayyu syai'in huwa, dan peukara apa dia dari beunda pun Tuhan nyan?" Maka geupeutreun lé Allah Taala, "Qul huwallahu ahad." Maka huwa nyan jiwoe bak rabbak, sif lana rabbak. Coba bayangkan Tuhan. Ci peugah bak kamoe sigoe Tuhan gata. Maka geupeugah, treun ayat, "Qul huwallahu ahad." Katakan olehmu, ya Muhammad, ianya Tuhan nyang itanyong lé kafé musyrikin. Itulah Allah yang Maha Esa. Maka kitab Al-Insanul Kamil nyan bagi geutanyoe nyang han ék tapaham keuliru. Keuliru bagi geutanyoe nyang han ék tapaham. Pakon? Karena kitab Al-Insanul Kamil nyoe, kitab nyoe, nyoe keuliru. Pakon? Karena membuat marja' huwa kepada al-insan. Nyang al-insan nyan iwoe bak damir dalam qul. Damir dalam qul yaitu anta, iwoe keu Nabi Muhammad. Nyan ban. Makanya bahasa-bahasa ulama sufi, bahasa-bahasa ulama sufi nyang tapeurunoe keu masyarakat umum, nyan harus dilarang. Siapa yang larang? Penguasa yang akan larang. Soe nyang akan larang teuma? Meunyoe di Aceh penguasa, meunyoe geuduek Bapak Haji Muzakir Manaf tu, gobnyan nyang larang. Bersama Bapak T.A. Khalid. Dan beliau mengambil bahagian dalam acara uroe nyoe. Hadir beliau. Meunyoe di Aceh Timu, Pak Bupati Teungku Haji Aspala, meunyoe teukeudi terpilih geuh jadi geuh. Hai meunyoe hana teukeudi terpilih nyan, soe nyang duek singoh? Soe nyang duek singoh? Ureuëng nyan yang akan bertanggung jawab. Larang, bék peurunoe bahasa ureuëng sufi kepada masyarakat awam. Tidak mampu mereka memahami karena rot keu sisat tu. Eh? Itanyoe tameujudi hana. Tapeubuet maksiat hana. Tapi tabalek qul huwallahu ahad. Tapuwoe dhamir huwa bak Muhammad. Sehingga jeuet katakan olehmu, ianya Muhammad itu Allah yang Maha Esa. Na sisat boh hana? Le that. Nyoe lam masyarakat doa sisat seb jai. Lam masyarakat seb jai doa sisat, kai peurunoe kon hu thong sang keu masyarakat tu. Di dukon-dukon. Ka jak cok iéleumé, bayeue si manyam meuh. Cok iéleumé, peue kon hu thong sang, kon hu thong sang. Kiban qul hu thong sang? Qul huwallahu kufuwan ahad, saban kitab nyoe cit. Eh? Qul huwallahu kufuwan ahad, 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 kuta Allah, ahad, kuta Muhammad, ahad, kuta Jibril, kuta Mikail. Nyan bak phon kon kah qul huwallahu kufuwan ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, ianya Allah itu sebanding dengan makhluk lain. Na sisat boh hana? Nyoe sisat cit nyoe. Walaupun di Al-Jaili kadang macam geuteubi siribée sa macam nyang hana deuh bak tulisan nyan. Nyang hana deuh bak tulisan nyan. Itanyoe tamat lahiriah tulisan. Na tafsir laén di luwa tulisan nyang hana meutuléh bak tulisan nyoe. Hana teupeue nyoe. Maka wajéb keupada peunguasa geularang meunyoe na ulama peurunoe bahasa-bahasa sisat, walaupun bahasa ureuëng sufi. Larang untuk peurunoe lam masyarakat, keucuali sabe-sabe sufi geuh. Meusapat sabe-sabe ulama sufi geuh, sabe-sabe malém geuh, nyan hom geuh, ék geumeungerti. Tapi jak peuroh tukang becak keunan, ka qul huwallahu kufuwan ahad, tan lé bloe. Bék mubuet lé nyoe. Mudah-mudahan u Aceh Timu bék lé tamong nyan. Walaupun na murit di Aceh Timu nyang cukup ramé. Nyoe meunyoe ideungoe kée peugah haba beungéh lagée hana puasa. Bék lé ata nyan, tanyoe hana tapeusalah Al-Jaili, hana tapeusalah Al-Insanil Kamil. Bahasa-bahasa di dalam payah tameuucap dua kalimah syahadah di tanyoe. Goyang iman tu. Óh ban ka goyang iman geupeugah lé Nabi, "Jaddidu imanakum biqauli asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe iman gata ka goyang karena tameurunoe bahasa-bahasa nyang kon-kon, ka goyang iman, geupeugah lé Nabi, "Geuyue teubarô iman, tateubarô iman gata deungon taucab asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn rasa hanya éh noe keu mantong, mungken seunamah bak gurée-gurée nyang laén. Ilôn hana lôn peusalah Al-Insanul Kamil, hana lôn peusalah Al-Mukarram Syekh Al-Jaili, hana lôn peusalah Abuya Amran Wali, hana peusalah. Peue cit ureuëng nyang peurunoe bahasa-bahasa aulia dalam masyarakat nyoe, nyan bék lé, piôh. Sisat ureuëng tu. Idroeneuh han lom nuraka, tapi awak laén lom tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.